Kantahin tayo ti Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awaning ganang. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo, asang sangkang maysang. Kerubim ken serafim, agparin tumengda, agrupag ken ka, adi uminggam. Santo, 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 awaganda ka, tati managpason, gloria miliwen na. Santo, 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 awan pagkurangan, panakabalin, asiken ayam. Santo, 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 Diyos sana marswa, langit ken daga siksikan, idayaw dam. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awaning ganang. Tumakder tayo. Madaydayaw ti Apo, nasayaat akantain ti pagdayaw iti Diyos tayo. Nasayaat ken rumbeng ti mangidaydayaw ken kuana. Agkararag tayo, Apo. Managaya tamami nga nailangitan, nagyaman kami, o Apo, iti dayto nga agsapa. Sang kamay sa kami manino, Apo, nga agrukbab iti sangwanam, tapno daydayawen da ka ken itantano. Apo Diyos, bendisyonam kadiwa, Apo, iti maysa ken maysa kada kami, iti paset, iti pamilya, kada kami nga anak mo, Apo. Kadwami man idaw, wenno dada iti sabali nga lugar, kang runanaw, Apo, kadagiti anak mo nga da iti balasi nga tao. Bendisyonam ken ipay mo kadiwa, Apo, iti pamindisyon mo iti anak mo nga isu nga aramatem nga mangidaulo wenno mangiburay kadagiti nasantuan nga sasaom. Ket idawat miyo, Apo, nga sapay kadiwa, Apo, tadagito nga sasaom, ket maimula iti puso ken panunot mi, nga agbalin nga baston mi, iti uneg ti maysa manen nga lawas ti panagbiag mi. Wenno, Apo, agpakpakaasi kami, nga tarabayan na kami kadiyo, Apo, ken bendisyonan na kami, kasyan na kami. Pakawanin na kami kadiyo, Apo, kadagiti adunay nga nagkurkurangan mi, iti sangwanan ti padami nga tao, kang runaan na iti sangwanam. Dagito yo, Apo, iti taleken pakidawat mi, tinapatig-unay nga nagan na po mi nga Jesus, nga iso nga manubot mi. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na, kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na, kararag ko. No agbyagag ka na satuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na, kararag ko.
Panakaybasa iti umunang surat nga masarakan iti daan nga tulag iti may kadwa nga Samuel, kapitulo 10 maysa, versikulo 26, hanggang iti kapitulo 12, versikulo maysa, hanggang iti 13, ket kastoy iti kinunana. Idi madamag ni Batseba, ang napapatay ti asawa na. Dinungawan na. Apaman analpas ti tiyempo a panangdungaw na iti asawa na, pinaala ni David ni Batseba. Ket nagbalin nga asawa na. Nagpasngay ni Batseba iti lalaki. Ngem saan ang naragsakan ni Yahweh iti naramid ni David. Ti mensahe ni Nathan ket panagbabawi ni David. Imbaw ni Yahweh ni Propeta Nathan ken ni David. Napani Nathan ken ni David ket imbagana. At dadua a lalaki nga agnaed iti maymaysa nga ili. Ti maysa na baknang ket ti maysa na panglaw. Adu ti baka ken karniro ti baknang. Idinto tamay maysa nga orbon ti karnero ti napanglaw. Aginatang na, tinarakin na ti karnero, ket dimmakkel iti balay na akadwa dagiti anak na. Imbilang na ti karnero akas anak na a babae. Pakanen na iti bukod na ataraon, painumen na iti bukod na akopa, ken masansan asaklutin na. Iti naminsan at dadimteng asa nga ili tibak nang ngem di na kayat apartyen ti maysa kadagiti animal na nga ipasango iti sa nga ili na. Innala na ket di ti karnero ti napanglaw ket pinarti na nga inpasango iti sa nga ili na. Kasta unay ti pungtot ni David iti nabaknang ket kinunana. Isa patak itinagan ti Apo a si bibiyag, a masapol a mapapatay ti kasta a tao. Masapol a bayada na iti maminpat, ti kaado ti inala dagiti dakes nga inaramid na. Kinuna ni Nathan ken David. Si kadayta a tao. Kastoy ti kuna ti Apo a Diyos ti Israel. Pinagbalin ka nga ari ti Israel. Ket inispal ka iti panakabalin ni Saul. Inted kukin ka ti pagarian ken dagiti asawa na. Pinagbalin ka nga ari ti Israel ken Huda. No saan pa'y makaanay dayta, dinublik pa'y kuma ti inted kukin ka. Apay asinukir mo dagiti bilin ko. Apay nga inaramid mo daytoy a kinadakes. Pinapatay mo ni Urias iti pagugubatan. Impalubos mo a papatayen dagiti Ammonita. Ket kalpasan na innalam ti asawa na. Ita gaputi kinasukir na gaputa sinukir na ti innalam ti asawa ni Urias. Kanayon to nga damatay, iti kampilan nga agtaod iti kapututam. Isa patakyan ka, pataudik to ti maysa iti bukod mo a pamilya, amangyed iti riribok ken ka. Alaik to dagiti asawam ket iti kuida iti sabali a tao. Kaidain nanto ida uray iti tinga ti aldaw. Nagbasulak iti nalimed, nga ipalubos ko a maaramid daytoy iti tinga ti aldaw, tapno makita dagiti amin nga Israelita. Kinuna ni David, nagbasulak iti Apo. Ni Nathan pakawanin na ka ti Apo, iti basol mo saan ka amatay. Daytoy iti sao ni Apo. Kinapod
ibasa kada kayo itinaimbag nga surat, akasin surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso, Kapitulo 4, versikulo maysa, ginggana iti 10 ken 6, ket kasto iti may basa. Ti panagmaymaysa iti bagi. Ngarud kas maysa balod gapo iti panagserbik iti Apo, yunay unay ko nga agbyag kayo kas maikari iti nangayaban ti Diyos kada kayo. Kanayon kuma an napakumbaba kayo, na anus ken nasingpet, ipakita yu ti ayat yu babaon iti panagtitinulong yu. Aramiden yu ti amin nakabalan yu amang taginayon, iti panagkaykaysa nga inted ti Espiritu, babaon iti talna amang singgalot kada kayo. Adda maysa abagi ken maysa nga Espiritu, kas iti kaadda ti maysa anamnama, an nangayaban ti Diyos kada kayo. Adda maysa nga Apo, maysa pamati, maysa abunyag. Adda maysa a Diyos ken Ama iti sanggatuan, Apo ti amin, agtrabaho iti amin, ken agtaong iti amin. Naikan iti tunggal maysa kada tayo iti naisang sangayan asagot, kas mayan nurot iti rukod nga inted ni Kristo. Kas ko natin na santuan na surat, idi umuli sa dilangit, adu abalod iti inkuyog na. Nagited iti sagsagot iti sangkatawan. Anya ti kayat nasawen ti muli. Kayat nasawen nga umuna nga imulog ti kaunggan, apaset ti dagam. Ngarud day di imulog isumot laong iti imuli, iti ngatwen ken labes ti tangatang tapno adda iti amin a lugar, iti amin a lubong. Isu tinagited iti sagsagot iti sangkatuan. Dinutukan na iti sumagmano ng agbalin nga apostoles, ti dadduma profeta, ti dadduma evangelista, ti dadduma pastor ken maestro. Inaramid na daytoy tapno isagana na amin at tao iti Diyos, iti nakrisyanuan a panagserbi, tapno dumakkel ken napigpig sa tibagi ni Kristo. Iti kasta, sangkamaysa tayo iti pamati, ken panakaamoy ti anak ti Diyos. Agbalin tayo apudno. Anataengan, anairukod iti kinananay ni Kristo. Ket saan tayton akas laubing wenno basit abangka, ay yalaalon dagiti daluyon wenno yalalla ti balbaliw nga angin. Kasta ti mapasamak iti panangisuro dagiti mga lilaw at tao, mayaw awanda babaon kadagiti ulbud nga ibagbagada. Ngayon babaon iti panangtaginayon iti kinapudno, idinto nga iparang tayo, ti panagayat tayo iti tunggal maysa. Dumakkel kayo nga awan, pagkurangan na, iti panakikaysa ken ni Kristo. Isu ti ulo ama magtunos, iti amin apaset ti bagi. Ket agakamang ti intero abagi, kadagiti nagsusuopan na. Isut gapuna, ano agtrabaho iti tunggal paset, akas rebeng na, dumakkel, iti sububukol abagi, ket pumigsa, babaon iti ayat. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, iti nasantuan asurat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag.
sound. Oh, may I then in him be found, blessed in his righteousness alone. For blessed to stand before the throne. Rise alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. On the altar of praise, let there be no higher name. Jesus, Son of God, you lay down your perfect life. You are the sacrifice. Jesus, Son of God, on the altar of praise, let there be no higher name. Jesus, Son of God, you lay down your perfect life. You are the sacrifice. Jesus, Son of God, you are Jesus, Son of God. You are Jesus, Son of God. Rise alone, cornerstone, solid Gani Apo Jesus iti mensahe iti kanta nga nangyigan tayo babuan iti Nax Virtual Choir. Ket agyaman tayo iti Diyos iti daytoy nga aldaw, umunang aldaw iti bulan iti Agosto. Ket agyaman tayo iti ayat nga isu nga impaay ni Apo Diyos kada tayo iti daytoy nga baro nga bulan nga isu nga insagot na kada tayo amin. Kang runaan na kada kayo amin kakabsat, akadwami iti daytoy nga serbisyo Ilocano. Ket agyaman tayo kadagiti amin nga anak iti Dios nga isuda ket lumaing kadagiti saksakit da, umimbag da iti daytoy nga aldaw kakabsat. Ket madaydayaw iti Dios kadagiti kakabsat tayo nga kadwa iti Zoom iti itanga oras kablawan kayo amin itinagan ni Apo ting Hesus Kristo. Ket madaydayaw iti Dios iti daytoy nga bigat. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Agyaman kami ken ka iti daytoy nga oras nga isong insagot mo kada kami nga anak mo tapno makapagdaydayaw kami ken ka. Agyaman kami tumuna nga aldaw o Apo nga insagot mo kada kami iti bulan iti Agosto. Ket dawaten mi kadi o Apo nga bendisyonam dagiti amin nga anak mo akadwami iti daytoy nga oras. Ket sapay kuma ta babaon iti sasaom nga maiburay ket maddaan kami iti namnama nga sumango kadagiti adu nga challenges wenno panubok iti biag iti daytoy nga bulan. Kang runana o Apo ket addamanen iti nagsubli iti ECQ iti NCR. Ket amami nga nasantuan bendisyon na nakamngarod nga umawat iti saom iti daytoy nga oras. Iti nagan ni Apo ming Hesus Kristo. Amen. Agyaman tayo kakabsat iti daytoy nga aldaw nga isu nga insagot ni Apo Dios tapno makapagdaydayaw tayo ken kuana. Ket ti dayaw ken gloria ket kukuana
iti daytoy nga aldaw kakabsat. Ket gyaman tayo kadagiti amin nga makipagpaset iti daytoy nga serbisyo Ilocano kagrunan nakada kayo nga dadi tabalasiw taaw ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket kakabsat iti daytoy nga aldaw ket iselebrar tayo iti the Lord's Supper wenno iti Passover fellowship iti daytoy nga oras ket dawatek nga da kayo nga naka-Zoom tatanga oras ket makipagpaset kayo iti aramid iti the Lord's Supper mangisagana kayo iti anyaman nga makan tapno inton iselebrar tayo daytoy ket agigiddan tayo kakabsat ket sapay kuma ta makipagpaset kayo mangisagana kayo iti lamisaan yo ket tapno kasta ket makipagpaset kayo iti aramid iti komunyon ket makita kayo amen. Ket agyaman tayo iti gundaway nga isong inted ni Apo Dios kada tayo agtultuloy tayo kakabsat iti aramid iti panagdaydayaw. Iti paset iti nasantuan na surat nga iso nga imbasa ni Ate Lilibet ket may ket iso iti pakasaritaan iti biag ni Ari David ket ti propeta nga isong imbaon iti Dios ni Nathan. Mamati ang kakabsat nga awan iti perpekto ni laong ni Apo Dios laong iti perpekto. Ket ni David ket inappoint ni Apo Dios nga agbalin nga ari iti Israel ken Juda. Ket daytoy nga akom ket narigat kakabsat. Ngamin isuna ket pagtuladan dagiti amin at at tao nga babaon na. Ket idiray di nga panawen ket adu dagiti nasasayaat nga inaramid ni Ari David iti panagari na kadagiti Israel. Ngem dumteng iti kanito nga umay iti sulisog iti biag na. Umay dagiti suot nga saan nga napakpakadaan. Ket nga rod, idayjay nga oras ket bumisita ni Nathan tapno katungtungon na ni David. No apay nga saan ang maragsagan iti Dios ken kuana. Ket gapu taari suna ket haan kayat ni Nathan nga agunget ni David ken kuana. Isu nga iti panagtungtong da ket nangaramat isu na iti maysa nga pangari. Nga kinuna ni Nathan ket adda iti maysa nga addaan wenno nabaknang ken addamat iti maysa nga pobre. Nga daytoy nga addaan ket adu dagiti taraken na nga karnero. Ken ngem daytoy nga maysa nga pobre ket adda laong iti maysa nga taraken na nga ipatpateg na launay. Tapno aramiden tayo nga babada itong istorya, ket daytoy nga daan, idi adda ti pasken na, ket saan na nga kayat nga partyen dagiti taraken na, isu nga innala na ti taraken iti awanan, wenno daytoy nga marigrigat. Ket gapu iti daytoy, ket nagunget ni David, idi inistorya ni Nathan ken kuana daytoy. Ngem kinuna ni Nathan, dayjay nga tao, ket sika, awan sa bali. Isu nga ni David ket naliday launay. Gaputa na amiris na nga nagbidot isu na wenno nagbasol isu na iti Dios kakabsat. Gapo iti inaramid na iti asawa ni Urias nga inasawa na ni Bathsheba. Ket ditoy makita tayo iti daytoy nga paset iti leksyonary iti daytoy nga umuna nga nabasa kakabsat nga ni David ket dimawat iti pamakawan iti Dios. Nagparintumong isuna
ket nagsangit ti suna iti sangwanan iti Dios ket dimawat iti pamakawan. Dimawat ti suna iti pamakawan ngem gapo iti naramit na ket addan iti consequence na. Kakabsat. Isunga dagiti babak nga naramid tayo iti sangwanan iti Dios ket adda iti consequence na kakabsat. Ngem iti nasayaat ditoy ket naisublimanen dayjay langan-langan na iti Dios kakabsat. Babaen iti ayat iti Apo kenkwana. Ngamin ni David ket pinili iti Dios. Ket addaman iti babak nga naramid na. Saan nga mapukaw dayta nga ayat iti Dios kenkwana. Ngem laong addan dagiti saan nga nasayaat a mapasamak kadagiti henerasyon na. Gapo iti dayjay nga basol. Iti may kadwa nga lectionary reading tayo iti daytoy nga aldaw ket iti surat ni dagiti salmo. Ditoy salmo 50 ken maysa kakabsat. Daytoy nga naisurat ditoy ket may papan iti kararag iti panagpakawan. Prayer for forgiveness. Nga ditoy ket ipakpakita na kakabsat iti napudno nga nga dimawat ni David iti pamakawan iti Dios. Ket kayat na nga madalusan isuna iti dayjay babak nga isu nga naramid na. Isu nga nangaramat pay kadagiti masetas tapno isu nga maaramat kakabsat tapno kastakit madalusan isuna. Ket nga rod ket ipakpakita na ditoy paset tinasantuan na surat. Iti napudno nga panagdawat ni David iti pamakawan iti Dios. Dayta ti kasayatan kakabsat no adda dagiti babak nga naramid tayo ket awan sa bali nga asit gan tayo no diket ni Apo Dios. Ket dumawat tayo lakid di ken kuana iti pamakawan ket napudno tayo ket awaten tayo ti basol tayo ket mamatiak nga ni Apo Dios ket ited na iti pamakawan kada tayo. Ket uray pay dito surat ni San Pablo kakabsat nga isu iti kayat ko nga ikan iti importansya iti daytoy nga aldaw. Nga isu iti imbasak tapno maawatan tayo kakabsat tatay. Dayjay panangibasak tatay kada kayo. Nga daytoy nga insurat ni San Pablo ket may papan iti panagmaymaysa tayo iti bagi ni Kristo. Panagmaymaysa. Ket kayat ni Pablo nga awisan na tayo iti bihag nga addaan iti integridad kakabsat. Kang runan na kada tayo nga namati iti Dios ket adda tayo iti iglesia na. Kuna na dito'y versikulo 2, dito'y kapitulo 4, iti surat na ikadagiti Efeso. Nga kinuna ni San Pablo, kanayon kuma an napakumbaba kayo, na anus ken nasingpet. Ipakita yu ti ayat yu, babaon iti panagtitinulong yu. Ket daytoy iti kasapulan tayo iti daytoy nga panawen kakabsat nga adda iti pandemya nga ipakita tayo kuma iti kinapakumbaba tayo iti kinaanos tayo iti kinasingpet tayo iti sangwanan iti Dios ken ipakita tayo iti ayat tayo babawan iti panagtitinulong tayo iti daytoy nga panawen.
Dahito iti pakaragsakan ni Apo Diyos kakabsat. Nga saan ko mga maikat dahito nga kababalin. Iti kinapakumbaba. Gapuna no, agbuya tayo kadagiti damdamag itang panawen. Adu dagiti agaapa gaput tawan iti kinapakumbaba kadakwada. Awan iti kinaanos kadakwada. Kakabsat. Isu nga, datayo anamati, datayo kuma iti dalan, iti kinapakumbaba. Makita kuma dagiti tattao, nga basit iti panagpamati da. Dagitoy akababalin. Tapno kastakit, mayasidag tayo isuda, kini Apo Diyos. Akas kuna na ditoy, kas may isang iglesia, ket may isang bagi, may isang espiritu, may isang namnama, may isang pamati, ken may isang bautismo, ken may isang Diyos. Kuna na nga ro ditoy, to be the church is to be one body. Ag may isa tayo kakabsat, iti bagi. Anyaman iti mapasamak. Ket haan kuma nga mapukaw kada tayo dagitoy, akababalin. Isu nga datayo amen, ket pinili iti Diyos, kakabsat. Da kayo, siya, ken datayo amen, ket pinili iti Diyos, tapno agserbi ken kuana, iti na dumaduma nga wagas. Ket masapol nga, agtulnog tayo iti Diyos, kakabsat. No, awisen na tayo iti panagserbi. Saan kayo kumang agkudkod? Kakabsat. No, adda iti yawis da kada kayo, nga aramid iti panagserbi iti Diyos. Gapuna. Ta, dumteng to iti tiyempo, nga saan da kayunton nga awisen pay. Gapu iti panagkudkudyo. Kasta iti awis iti Diyos kada tayo kakabsat. Nga iti kasayaatan, ket ipaay tayo, iti tiyempo tayo, iti Diyos. Ket dagitoy dagiti pinili iti Diyos, dagitoy nga apostoles, dagitoy nga propeta akas kaninat Nathan, dagitoy nga evangelist, dagitoy nga agipadamag iti sasao ni Apo Diyos. Da kami nga papastor, dagitoy nga diakonesa, dagitoy nga mamaestro ken mamaestra. Ket dagitoy amin dagiti pinili iti Diyos kakabsat. Da kayo ket pinili iti Diyos. Ket nga rod ibaga tayo man iti sangawanan iti Diyos, Apo Diyos pinilinak nga agserbiken ka. Apo Diyos pinilinak nga agserbiken ka. Isu kakabsat, dito'y paset tinasantuan na surat, ket saritaan na iti versikulo, 10 ken maysa, ginggan ito'y 10 ken 2. Isu tinagited, iti sagsagot, iti sangkatuan. Iti Diyos, iti nagited, iti sagsagot, kada tayo amin. Ket kinunana, dinutukan na, iti sumagmanong agbalin nga apostoles, daduma propeta, daduma evangelista, ti daduma pastor ken maestro. Inaramid na daytoy tapno isagana na amin na tatao ti Diyos iti na Christian one a panagserbi. Tapno dumakol ken mapapigsa iti bagi ni Kristo. Daytoy iti kayat iti Diyos agmaymaysa tayo iti panagserbi kakabsat. Tapno mapapigsa kunana dito iti bagi ni Kristo. Ket nga rod, kas may isang iglesia, adda kumada ito yung kabalin. Iti, kunana dito'y kakabsat, kababalin iti, patience. To be church is to have patience. Ana? Saan nga mapukaw daytoy, kakabsat. Akababalin, nga adda kada tayo. Nga kunanana dito'y kakabsat. Iti versikulo
Sangapulo ken talo nga kas kinuna ni Pablo kadigiti Efeso. Iti kasta sang kamaysa tayo. Iti pamati ken panakaammo iti anak iti Dios. Agbalintay apudno nataengan. Amairukod iti kinananay ni Kristo. Agbalin tayo kumakano nga nataengan iti sangwanan iti Dios. Amairukod iti kinananay ni Kristo. Gapunan na dumakit saan tayo nga no dadumakit na laka tayo lang agpungtot ken no daduma na laka tayo lang agsui kakabsat ket awan sa bali nga awan ti sa bali nga agsagaba dito dinudikat datayo matlaong kakabsat naliday iti Diyos no dagito nga banag ket adda kadatayo isu nga kinuna ditoy sang sakamay sa tayo amin iti panagpamati ket agyaman na gapuna ta inaramat iti Diyos daytoy nga technology daytoy nga teknolohiya tapno dagiti amin nga anak iti Dios sa dinuman iti ayan na iti daytoy nga oras ket gapu iti daytoy nga teknolohiya ket miyeg iti sao ti Apo mangegyo iti naimbag adamag kakabsat uray pay adda kayo dita balasiw taaw ket maipaset kayo kadagiti dawat ken kararagmi gapu ta madanon daytoy naimbag adamag. Ken iti may kalima kakabsat, akas may sang iglesia, ket adda kuma daytoy nga kababalin, iti panaginayat. To be church is to bear with one another in love, kakabsat. Akas ko na ditoy ni Pablo, nga saan tayo kuma nga dangran dagiti pada tayo nga tao. Agbiag tayo kuma, iti espiritu, iti kinatal na. Ket no natal na, iti panagbiag tayo, natal na mo't iti uneg, iti pagtaingan tayo. Ket natal na mo't, iti komunidad kakabsat. Iso nga, kinunana ditoy, dayto ti balakad ni Pablo, kakabsat kada tayo, daya imbasak tatay nga kanayon kuma, anapa kumbaba tayo, na anus. Daytoy kakabsat, iti may nga banag nga no dumakit awan kada tayo, daytoy kinaanos. Anusan tayo kuma daytoy? Nga imay nga pandemya. No manupay nga bulan, wano tawen, daytoy, anusan tayo. Tadumteng iti kanito, nga mapukaw ton daytoy nga pandemya. Ket addanton iti luwag, nga isong ipaay iti Diyos kada tayo. Ket nalaglagdanton, ken napigsanton iti intayo nga panagbiag kakabsat. Gapuna, tanalasatan tayo dagitoy nga rigat, nga imay, iti daytoy nga tawen, wenno dayjay napalabas nga tawen kakabsat. Agduan nga tawen daytoy nga pandemya. Ket saan tayo nga ammo no kaanon to, nga aglipas daytoy. Nga mamati tayo, nga adda ni Apo Diyos, iti daytoy nga pandemya. Ket ti Diyos, ket adda kada tayo. Isu nga, akas may sa anamati, ket agmay sa tayo kadi, iti ayat, iti Diyos. Akas kinunana dito'y pasit tinasantuan na surat. Iti surat ni San Pablo dito'y Efeso Kapitulo 4, versikulo 10 ken 5. Ngem baboon iti panang taginayon, iti kinapudno, idinto, nga iparangarang tayo, iti panagayat tayo, iti tunggal maysam. Dumakol tayo nga awan pagkurangan na, iti panakikaysa ken ni Kristo. Isu ti ulo ama magtunos. Nagmayat ana. Nga no iti sentro, iti tunggal pagtaengan, ket ni Kristo. Ket no ni Kristo, ket adda iti uneg iti pagtaingan.
adda iti talna, adda iti ayat, ken adda iti namnama. Isu nga kakabsat, pastarken tayo kuma, iti Diyos, iti uneg, iti pagtaengan tayo. Dawate kuma nga agaramid kayo iti altar, iti uneg, iti balayo. Ket dijay nga altar, idjay iti pwesto, wen lugar, nga isu nga aramaten yu, iti panagdaydayaw yu, iti Diyos. Babaon iti panagdevotion yu, iti panagkararag yu, ken panagdawat yu, iti kaasik ken kuana. Isu nga iti daytoy nga aldaw, iti sao iti apo, nga naiyag kada tayo, ket awisen na tayo iti panagmaymaysa, iti bagi ni Kristo. Ket awisen kayo amin, iti daytoy nga aldaw kakabsat, ang makipagpaset, iti panagdawat, ken panagkararag, iti daytoy nga aldaw. Agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos, ipeksami intiin kami panagyaman ken ka. Iti daytoy nga aldaw nga isu nga insagot mo kada kami. Tapno agmaymaysa kami itinagan mo o Apo. Agyaman kami itayat nga isu nga impaay mo kada kami. Iti daytoy nga aldaw iti panagdaydayaw ken ka o Apo. Agyaman kami ta nairana daytoy nga aldaw iti Domingo. Iti umuna nga aldaw iti bulan iti Agosto. Wenno Ama, agyaman kami. Iti ayat nga isu nga impaay mo kadagiti amin nga anak mo o Apo. Iti daytoy nga bulan iti Agosto. Wenno Ama, itultuloy mi nga dawdawatan. Imanang Bet Reyes. Bendisyonam kaditi salon at na o Apo. Trabayam isuna akan kanayon. Ken kastamet o Apo nga idawdawatan mi ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyonam kadi iti salon at na o Apo. Ni Nanay Presi Ancheta, bendisyonam kadi. Ken uray pay o Apo ni Nanay Presi Kajente, agyaman kami, ken ka o Apo, tanag negative isunan, iti swab test na. Kastamat nga dawdawatan mi o Apo ni Manong Jaime Ferrer ken it anak na ni Jamanea. Bendisyonam kadi isuna o Apo ken trabayam isuda, iti daytoy nga gundaway. Ni Manong Raymond Neflas, bendisyonam kadi isuna ken iti salunat na o Apo. Ni Mami nati Pascual, bendisyonam kadi isuna o Ama ang anilangitan. Bendisyonam kadi iti salunat na. Ni Dr. Lay Juan, ikamatalik mi ken ka o Apo iti biyag na, ken ti salunat na. Ni Bishop Vittorio o Apo, bendisyonam kadi iti salunat iti inguten mga bishop iti Bea. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi ni Nanay Felisa Sanchez, ni Nanay Lilia Marquez, ni Manong Dani Pagaduan, o Apo, bendisyonam kadi isuna, ni Tatay Manuel Garcia ken Maxima Garcia, ni Manong Jezreel Marquez o Apo, bendisyonam kadi isuna akan kanayon, kamatalik mi ken ka iti salunat na. Ni Manong Oliver Castillo, ipaay mo kadi iti healing ken kuano Apo, iti panaglaing na o Apo, iti sakit na. Ken kastamot ni Manang Judy Bautista Castillo, ket bendisyonam kadi o Apo, iti swab test da. Ket we claim for a negative result, iti test daw o Apo. Ni Manang Adelina Roman, bendisyonam kadi isuna o Diyos, ipatay mo kaditi man nakabaling imam, iti physical nga bagina. Ni Nanay Marcelina Evangelista, bendisyonam kadi isuna o Apo, ijay Isabela, ikamatalik mi ken ka o Apo, iti salunat na. Ni Nanay Josefina Bautista, bendisyonam kadi o Apo, iti kasasaad na,
Da Sister Joan Ragingan de Leon, bendisyon am iso na kadiyo Apo. Ni Manong Ray Asuncion, ikamatalik-miken kati salon at na ken oray pay iti pamilyana. Bendisyon nam iso da asang kapamilyana. Ni Manang Betty Grospe, bendisyon nam kadi iso na Apo, ken da Auntie Jackie iti Fabella Hospital, ken dagiti amin nga doctors ken nurses iti Fabella Hospital. Ikamatalik-miken kao Apo iso da iti daytingal daw. Dagiti family ni Auntie Esther Salinas Saklayan, iti Balasio daaw. Da Auntie Joanne Raros ken Ate Grace, bendisyon nam kadi iso daw Apo, akan kanayon. Ken kastamat o Apo nga pagyamanan mi dagiti anak mo ti inda nga panagselebrar iti panagkasangay daw Apo ni Tyler Bautista o Apo nga agkasangay iti daytoy ngal daw ken idawdawatan mi o Apo iti fast recovery na iti operasyon na ijay National Children Hospital. Bendisyon nam daytoy nga ubing o Apo ikamatalik-miken kaiso na. Ken kastamot ni kabsat nga Amy Gail Bautista Rosete iti panagkasangay na into no August 3. Ni kabsat nga Melody Landingen into no August 4. Agyaman kami iti biyag nga isong insagot mo ken kuana o Apo. Ken kastamot ni Janice Vernice Bautista Castillo into no August 5. Ken ti August 10 ni Brother Janjo Bautista nga iselebrar na iti may ka-50th birthday na o Apo. Ket ikamatalik mi dagitoy nga anak mo kadi o Apo iti sangwanam. Bendisyon nam oray pay ni John William Sierra nga iso na ket agad-adal iti Mariveles Bataan. Ikamatalik mi ken kao Apo iti salunat na ken iti panagadal na. Ken nagyaman kami kadagiti amin nga estudyante nga nadaan iti honor iti inda panaggraduar ken iti moving up o Apo iti daytoy nga tawen. Agyaman kami ti sirib nga isong insagot mo kada Baby Ruth ken Joshua. Agyaman kami kadagiti nga kabsat uray pay ni John Lowy ken ni Hannah ken ni Sarah o Apo ken dagiti amin nga anak mo nga naggraduar ken naddaan iti award iti daytoy nga bulan. Ken kadagiti OFW o Diyos nga nagtatrabaho iti Balasio taaw, ket pasetda kadagiti kararagmi tangal daw. Ikamatalik mi iti salunat do o Apo, kabayatan iti inda pa nagtrabaho. Wenno Ama, ikamatalik mi ken katibiyag mi iti daytoy nga bulan. Sa lakniban na kami kadi o Apo manipod iti daytoy nga Delta variant nga adda iti aglawlaw. Ket dawat ken ikararagmi o Apo iti panagbaligi da iti nga bulan. Ket o Diyos, sika iti agari iti biyag iti sagtumunggal maysa kada kami. Akas ko na iti paset ti nasantuan na surat nga naiburay o Apo. Ket agmaymaysa kami iti ayat mo o Apo. Agmaymaysa kami amin iti bagim o Apo. Ket agtitinulong kami baboon iti ayat. Wenno Ama, sika nga rod o Apo iti pangitalkan mi kadagito nga dawat ken kararagmi. Baboon iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Kakabsat, awisan da kayo amin, iti daytoy nga panagserbi ken panagselebrar iti the Lord's Supper. Ket da kayo nga da iti Zoom, ket makipagmaymaysa kayo kanya, isagana yo dagiti tinapay, wenno kopa, wenno juice, nga da iti lamisaan yo, ket makipagpaset kayo kada kami, itintayo panagselebrar, iti ayat ni Kristo kada tayo. Ti Apo da kumakada kayo, Kastamet ken ka. itangan yu dagiti puspuso yo. Ti Apo iti amin na biyag,
imaya nakipagyan kada kami, nangagas ken nang isuro kadagiti tattao, nakipangan kadagiti managbasol, ken nagunod na nga paay ken ka ti baro a tao, babaen ti danom ken espiritu. Nakita may ti dayag na no pay kasta nagpakumbaba gapo iti panagtulnog iti pagayatam. Si ayat nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawayaan na kam iti panakabalin ni patay. Babaen ti panagungar na, itden na kada kami iti biyag nga agnanayon. Iti rabi apan nang ted na ti bagina ngagpay kada tayo nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen pinisin at tinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alayan nyo kaninyo daytoy iti bagik ang mapisi gapu kada kayo. Iti kalpasan ti panangrebi, inala na ti kopa, nagyaman, manen amay paay kada tayo. Ited na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo ti daytoy da kay amin, daytoy ako pa, iso ti baro at tulag, ti darak, amay bukbok, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu. Agpaay ti panakapakawan dagiti basbasol. No kanen tayo da daytoy tinapay, ket inumen tayo daytoy ako pa, mapabaro ti kasad tayo, iti kadda ni Kristo kada tayo, iti umay na, iti maudi a panagbaligi. Agkararag tayo. Iti sangom mo, iti lamisaan mo, Diyos. Saan kami ngagtalek, iti bukod miya kinalinteg, no diket iti panabus ngayat mo. Umay ka magsipod tamumi at ilaeng pamuspusan, tapno biyag kami, ken masarakan mi, ti mataginayo na panakapneg, iso ti panagtalag mi ken ka. Sapay kumat at panaglakam mi, ti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbag a panakamumi ken ka, mangipalagip kada kami, ti panagbiag nga adan iti nauno sa panakawat, ti pudno a kinatao mi, itinagan ti mangisalakan. Amen. Kabsat, awisan da kayo amin. Ket umay tayo kuma nga makipagselebrar iti daytoy nga aldaw. Mangan tayo kakabsat, kanen tayo, dagitoy nga adan kadagiti lamisaan kan lamisaan nyo. Agkararag tayo. O Diyos, itden mi ti panagyaman, tadaka kadakam, iti tiyempo ti komunyon. Naikat ti yaman na panaglasin, nairugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam ti panakinlangan ken Kristo, iso nga imay tapno agserbi kadagiti tao. Itdem ti grasya ken panakabalin agpaay kadagiti amin na tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabalin anak mo, ken ti panagtulnog iti pagayitam, itinagan ni Kristo. Amen. Panakala dagiti sagsagot. Masapol nga mangitugot ti maysa, tunggal maysa iti sagot, kas mayanurot iti parabor ti Apo a Diyos yu. Mabalin tayo Apo nga ideposito dagiti sagsagot tayo, nga makita iti screen tayo iti account, bank account iti NAX United Methodist
Church kastamatan iti Gcash. To'y sagot nga yegmi, nagtaod ako kwam, intaleg mo kada kami, nakang tiagaywan. Agyaman kami, iti kiniimbag mo o Apo, iti daytoy nga aldaw, impaay mo daytoy nga aldaw kada kami o Diyos, daytoy nga aldaw na isang sangayan nga aldaw, iti Augusto tapno agdayaw ken agrukbab kami ken ka. Ket dawaten mi kadi o Diyos nga bendisyonam dagiti trabaho dagiti amin nga anak mo. Ket agyaman kami kadagiti nga sagsagot nga iyeg daw Apo wenno itedda. Babon iti Nax United Methodist Church bank account ken ti Gcash account in the name of Mrs. Nerissa Samonte. Agyaman kami kadagiti yung sagsagot ang maipaay iti panagtultuloy nga panagserbimi ken ka o Diyos. Ket ama ikamatalik mi iti sangwanam dagitoy. Iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket dagito iti damdamag itangal daw kablaawan kayo amin iti nagan iti Diyos. Ket kakabsat dandanin nga mabuyaw yung manen iti morning devotion amang rugi into no August 16. Ket buyaan tayo dayto nga teaser iti devotion. Kabsat, agyaman tayo, ikadagiti kakabsat tayo nga nakipagpaset iti daytoy nga panagdaydayo ni Mrs. Lolit Chu, ni Lolita Benitez Bulaag, ket ni Apo Diyos ko may timang bendisyon. Kakabsat, kadagitoy nga kakadwa tayo, Damanong Larry Francisco Correa Jr., ken ni Ate Eva Correa, ken ni Ate Jane Bautista Sierra dito Nueva Vizcaya, ni Apo Diyos na may didayaw, Josie Makalinaw, ken ni Ate Lilibet Acob, iti Nueva Vizcaya, ni Charles Hart, ni Mario De Leon, ni Pastor Ana Alcantara dito America, the Pastor Rosemary Rapanot dito South Korea, the Orfea Padolina Fabian dito Roseville, California, ken ni Anita Corpus, Miss Anita Corpus, ken dagitoy nga ni Pinky Sakura, Zenny Rodolfo Mutia, damanang Adoracion Madrid Robledo, kadagiti adda iti Zoom tayo, the Sir June Sermonia, damanong Samuel Cagente, ken da Dumapay, ni Apo Diyos nagbendisyon kada kayo, Leonila Ramento, dita USA, June Paguyo Noble, ket ni Apo Diyos namang bendisyon kadakwada, da Pastor Rosemary Amarles, dita Cagayan, da Pastor Julio Sahagon, ni Apo Diyos ko may didayaw, da manang Julie Guillermo, Remy Matunan, dita Sapang Bato, Angeles City, ni Kabsat nga Joyce Estrada, nga ipaset tayo, iti kararag tayo, iti madama pa nag-review na, ken Wilma Raros Pinaro, nga madama nga makipagdaydayaw kada tayo, dan ti Joan Salinas Raros Carrion, ni Apo Diyos ti may daydayaw, ni Sister Judy Bautista Castillo, ket ti prayer request na, ti prayer iti asawa na. Ken oray pa'y dananay Josefina Bautista, kakabsat ket iyadayo na tayo kuman ni Apo Diyos ti daytoy nga COVID, damanang Nerissa Zambrano, na Dadaji Rizal Nueva Ecija, kanimanong Jimmy Samonte, ni Lori Joy Lacro, ken damanang
dagiti family ta Asuncion iti Valenzuela, da Manong Ray, da Tita Cora, ken Tito Willie, Remy Matunan, ken ni Manang Zenaida Rodrigueza. Ken nagyaman tayo, iti liturgies tayo ni Ate Lilibet, ken iti family na, da Brother Jodic de los Reyes, ken da Kyle Kirsten, ken ni Ronnie, ken ni in charge ni Renwell, iti in charge iti media team tayo. Ket ni Apo Diyos kuma, iti mang bendisyon kada tayo, iti 9 o'clock service ni Doc Menry Mendillo, iti mangiganyo, ken into no alas 3 ti malam ni Dr. Jericho Ong, iti mangiganyo. Ken makipagpaset kayo, iti midweek service tayo every Thursday at 6:30 p.m. Ken tinaimbag adamag, Ilocano, iti tunggal aldaw ti Sabado ti oras iti alas 6. Ket ni Apo Diyos kumay ti mang bendisyon kada kayo amin ngagkasangay iti dayting aldaw ni Tyler Bautista iti 1, ken oray pa ni Sister Melody Landingen tuno 4, ken kada kayo amin nga nagkasangay na nga naikaragan iti dayting aldaw, ken oray pa kada kayo ngagselebrar iti wedding anniversary ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada kayo amin. Madaydayaw iti Diyos, iti daytoy nga aldaw kakabsat. Kantayan tayo ti mauding himno. Aramiden na kadoapo, kas mayalubog, tinakemo. Tasikat ng ten, dito'y biyag ko, si urayaki, ti kayat mo. Agraemaki, ti sangwanam, kasasaad ko, imatangam. Basbasul ko kad, ti ugasam, tapno dumagda, lus daytoy biyag. Siksikalati, unda sapo, amang ted natal na apuso. Makaagasti, nasakit ko, ken mangpunas ti ladingit ko. Pagbalinen na kadoa po, anatulnungam adipen mo. Espiritu ti itdem kanyak, ket tagikwaem kadaytoy biyag. Agkararag tayo, ipeksami tingin kami panagyaman ken kauapo, iti daytoy ngaldaw, nakapagdaydayaw kami manen ken kauapo, iti laksid nga adda iti pandemya, ken adda manen uapo iti enhanced community quarantine, iti sumarunong alawas. Ama, ikamatalik mi, iti salunat, iti sagdumunggal may sang anak mo, itangal daw. Bendisyonam, dagiti pamilya daw apo, ken ilisin na kami iti peggad, ken saksakit o Diyos, iti dayto nga bulan, iti Augusto. Agyaman kami, o apo, iti panakaipaay, iti mensahem, iti dayto nga daw. Mensahe, iti panagmaymay sami, iti nagan mo, apo. Agyaman kami, tayat, nga isong insagot mo, kada kami ang amin. Ket itultuloy mi ngay dawdawatan, dagiti anak mo, apo, nga dati pakaseknanda, iti daytoy nga bulan. Wano ama, bendisyonam kadi, iti Church Council Chairperson mi ni Sir Jun Sermonia, iti ina nga panangidaulo, kada kami iti daytoy nga tawen, ken iti admin pastor mi ni Doc Menry Mendillo. Bendisyonam iti ministerial team o apo, ken dagiti staff, iti daytoy nga bulan, iti Augusto. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam dagiti kakabsat mi o apo ngagtratrabaho, ket iti inda nga panagtrabaho nito na bigat,
ket dawaten mi o Dios iti inkamanen nga panangipaay kadakwada tinasayat nga salunat. Wanawama pakawanan na kami kadigidado nga nagkurangan ka nagbidutan mi ti sangwana. Ket o Dios babon kiti saom kadi ket mapapigsa kami. Ket o Ama ikamatalik mi ngarud ken ka daytoy nga serbisyo iti daytingal daw. Ket Apo ipatay mo kaditi man nakabilin nga imam kadagiti amin nga danti sakit ket umimbagda in Jesus name. Ket lumaingda kadagiti saksakit daw Apo. Ken oray pay dagiti anak mo o Dios nga dagiti prayer concern da idawdawatan mi isu da iti daytingal lawas. Ket ama nga nasantuan padakolom kaditi panagpamati mi ken ka iti daytinga bulan. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babawan iti naga ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Amen. Ti Ama ken Anak kuma ken Espiritu liwliwa dayawen nga ipangruna ti langit ken ti dagat. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon iti Dios Ama. Babon iti anak na isu ni Apo Jesucristo nga isu ti dalan isu ti pudno ken iti biag tayo. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu isu kuma iti awaten tita nga awan patinggana. Amen. Amen. Naimbag abigat ti amin kat madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo.